Sedek dina anu, I Belog mali ka dajan désa. Di mulihné, I Belog ngentasin sétra ané linggah sajan. Maren ia neked di tengah sétrané, ia nepukin bangkén anak luh jegég. I Belog lantas ngomong, "Luh, nyak dadi kurenan cangé." Anaké ento menep dogén. "Béh, yén nyak ajak cang, jeg ganong nyané jak mulih nah." Bangkéné ento lantas aba mulih tur celepangé ka balé daja. I Belog lantas maorahan ajak méméné, "Mék, icang ba ngantén jak nak luh jegég pesan. Suba ngalihin mémé mantu né." Méméné nyautin, "Anak luh uling ija ento? Musti pejaba. Nyaup san sik di semaé. Men dija ia jani?" "Ento jumahan balé daja, molokin malu mantué." Suud ngomong kéto, lantas I Belog nyinduk nasi lakar bangé kurenané. Mara neked di balé daja, nasiné ento jangé di samping anaké luh ento. "Luh, bangun malu, da bubuk gén. Né icang aba nasi, ngajeng malu." Met I Belog ngantosang ditu. Nanging anaké ento tusing nyak bangun. Mih, lek mirib ia tongosin ngajeng. Kalintas nénéh. I Belog lantas pesu tur ngubetang pintu. Krana béné jaen-jaen, teka lantas méngé ka kamaré tur ngamah béné ento. Sesubané béné telah, méongé pada magedi. Buin kejepné, I Belog teka nelokin kurenané. Dapetanga nasiné maura tur béné suba telah. I Belog ngénggalang pesu maorahan tekén méméné. "Mé, Mé, kurenan icang ba medaar, bé né gén ajengé, nasiné ento né." I Belog lantas nyemak bé pindang bangé kurenané. Sesai I Belog ngejang bé di samping anaké eluh ento. Disubané I Belog magedi, teka méngé ngamah béné ento. Kéto sesai, kanti bangkén anak eluh ento berek tur boné bengu pesan. Méméné I Belog makeneh-keneh. Nguda mantuné tusing pesu-pesu. Paling melah delokin malu. Méméné lantas macelep ka balé daja. Saget dapetanga ada bangké suba berek. Lantas ia pesu ngalih I Belog. "Wéh, Belog, ngujang cai ngejang anak mati di balé daja? Nguda mémé ngorahang kurenan icangé mati?" I Belog lantas ajaka ka balé daja tekén méméné. "Wéh, Belog, to tingalin uba berek tur jelék boné. Mé, yén anaké mati, bengu boné. Ao, yén anak mati, bengu boné. Kénkénang ia jani? Aba ka sembéré ento ngen ditu." I Belog nengil dogén, tusing nyak nulungin méméné. Subané mémé suud ngutang bangkéné ento, lantas ia mulih. Méméné tondén manjus, ento ané ngaé boné bengu. I Belog lantas ngomong, "Mé, Mé, nguda bengu bon mémé? Mémé pasti mati né." "Apa orahang cai to? Mémé nak nu idup. Mauk mémé suba mati, jani kal ento ngen ka sembéré." I Belog lantas ngejuk méméné, tur abaé ka sembéré. Méméné kraik-kraik ngidih tulung, nanging I Belog tusing rungu, lantas I Belog ngentungang méméné ka sembéré. Kacrita jani, I Belog padidian jumahné. Tusing ada ané ngaénang nasi. Ban layah basangné, I Belog lantas luas ka peken meli dedaaran. Sesubané betek basangné, lantas ia mulih. Dugas malengok, pares entutné pesu. Brut, boné bengu sajan. Béh, I Bébék suba mati. Akejep sajan men idup. Sambilanga ngomong kéto, ia lantas malaib ka semér tur ngentengang awakné. I Belog ngemasin mati. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.